الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في كتابه الكريم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه من خلق الله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم أشرف الأنبياء والمرسلين خير الخلق المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه wa ala alihi at at attahirin wa ala ashhabihi al-mujahidin wa man jahada fi sabilihi wa man tamassaka bi sunnatihi wa man ittaba' haddahi wa man da'a bi da'watihi ila yaumid amma wa anfa ya ibadallah inni ushikukum wa nafsi bi taqwallah فاتقوا الله حق تقاته او كما قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون Ya ayuhalladzina amanu Demikianlah Allah subhanahu wa ta'ala Yang maha mencipta Yang maha segala-galanya Menyatakan Memanggil Ataupun mengajak Kepada bukan semua ciptaannya Tetapi Mengajak kepada manusia Memanggil manusia Tetapi bukan seluruh manusia Allah Subhanahu wa taala memanggil mengajak manusia yang ingin mulia di dunia hidupnya dan ingin bahagia di akhirat nantinya di surga Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah Jumat yang memuliakan Allah, kita yang hadir di rumah Allah ini di masjid kita ini pasti sepakat ingin mulia di dunia dan ingin bahagia pula di akhirat nantinya. Semoga kesepakatan kita berkonsekuensi dengan kita mau mengikuti apa yang menjadi ketetapan Allah setelah ya ayyuhallazina amanu. Setelah orang dipanggil oleh Allah yang berpotensi untuk mulia dan bahagia, maka konsekuensinya adalah mau mengikuti apa yang menjadi ketetapan Allah setelah pernyataan ya ayyuhallazina amanu. Di ayat yang kita bacakan di awal khutbah ini, kita semuanya pun sudah hafal, mungkin di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajak kepada yang ingin mulia dan bahagia hidupnya, "Ita'kum maha, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunduk dan patuh kepada aturan Allah, hak dengan sebenar-benar kepatuhan, dengan sebenar-benar tunduk." tunduk dan patuh kepada aturan Allah Subhanahu wa taala yang diajarkan oleh nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dengan sebenar-benarnya. Artinya taat kita kepada aturan Allah di mana saja, kapan saja dan dengan siapa saja. Jangan patuh memilih tempat dan memilih suasana, memilih orang-orang yang di hadapan kita pula. Itu tidak benar-benar patuh pada Allah namanya. Maka semoga kita semuanya yang berhadir di rumah Allah ini berkesempatan untuk mulia dan bahagia. Konsekuensinya adalah kita mau taat mau patuh kepada aturan Allah di mana saja, baik di masjid di rumah Allah ini atau nanti sudah keluar dari masjid ini ke rumahnya masing-masingkah atau ke tempat bertugasnya kah di mana saja dan kapan saja ketika masih muda, ketika sudah tua, ketika umur berapa saja tetap menggunakan kesempatan untuk mentaati Allah dan juga dengan siapa saja. Jangan patuh pada aturan Allah kalau depan orang yang disegani saja. Tetapi ketika sudah tidak ada lagi orang yang diseganinya, mulai dia tidak lagi menggunakan aturan Allah Subhanahu wa taala, pasti tidak mulia hidupnya dan pasti tidak bahagia kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah kita masih berada di bulan Sya'ban di pertengahan yang kedua dan akan meninggalkan kita pula lagi bulan Sya'ban kita pun akan memasuki kalau memang ditakdirkan oleh Allah masih berumur kita sampai bulan Ramadan kita akan tidak tahu besok ini kita masih ada atau tidak yang penting kita tetap berusaha bagaimana ingin mulia dan bahagia dalam berkehidupan di dunia. Semoga kemuliaan dan kebahagiaan tersebut didapat kita pun semoga mengetahui caranya. Caranya bukan sekedar berhayal-hayal saja, tetapi caranya adalah istiqomah dalam tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Istiqomah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mungkin sudah berdoa sejak bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan. Ya Allah berkatilah kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban dan sampaikanlah usia kami di bulan Ramadan. Berkatilah kita minta kepada Allah artinya mudahkanlah kita dalam beraktivitas dan jadikanlah aktivitas kita itu bernilai manfaat buat kita. Dari bulan Rajab sudah selesai bulan Rajab, sekarang kita berada di bulan Sya'ban tinggal kita mengevaluasi apakah kita masih tetap istiqomah mentaati Allah di bulan Sya'ban ini atau bagaimana? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan umatnya dari mulai generasi yang pertama para sahabat, ya sebagaimana juga untuk kita yang sekarang ini, bahwasanya bulan Sya'ban bulan yang banyak dilalaikan, karena orang sudah terbiasa mentaati Allah di bulan Rajab banyak ibadah sunnahnya, sholatnya, puasanya, tetapi ketika di bulan Sya'ban karena mungkin sudah ke, ke katakanlah keenaan mungkin dia dalam melaksanakan ketaatan tapi lupa pula melihat kualitas ketaatannya sehingga di bulan Sya'ban pun mulai asal-asalan maka Rasulullah pun masih mengingatkan kepada kita pakai nisfu Sya'ban pula lagi sekarang ini pun sampai pertengahan Sya'ban yang kedua maka semoga kita tetap istiqomah dalam tuntunan Allah Subhanahu wa taala karena Allah akan memberikan karunia-Nya kepada kita yang luar biasa ketika sudah terbiasa mentaati Allah di bulan Rajab kemudian dilanjutkan ke bulan Sya'ban dan utamanya ketika bertemu di bulan Ramadan nanti. Sudah Allah sajalah yang akan membalas keutamaan tersebut dengan Allah saja mengetahuinya. Maka semoga kita pada hari ini dan untuk sampai akhir bulan Sya'ban tetap tunduk pada aturan Allah di mana saja dan kapan saja serta siapa saja Allah mengisarkan banyak sekali agar kita mampu istiqomah ini dalam surat Fusilat Allah katakan surat Fusilat surat yang ke-41 ini di ayat ke-30 Allah menyatakan A'udzu billahi rajim qalu rabbunallahu istakamu, 'alaihimul malaikah. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون الله lagi di في سورة الأحقاب آية 13 إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون Sesungguhnya orang-orang yang menyatakan Allah sebagai Tuhannya dan siap untuk mentaati Allah dan mentaati aturannya yang diajarkan oleh Allah melalui Al-Quran yang dicontohkan oleh Rasulullah dalam sunnahnya kemudian dia istiqomah, stabil. Tidak hanya di bulan Rajab saja mentaati Allah, di bulan Sa'ban juga dan puncaknya nanti di bulan Ramadan apa janji Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah yang memberikan janji pasti terjadi. Tapi kalau selain Allah membuat janji, banyak dustanya, banyak asal-asalannya saja. Allah berjanji yang istiqomah dalam tuntunan Allah, fala pun tidak ada rasa takut. Walahum yahzan dan tidak ada rasa sedih. Tidak ada rasa takut mungkin dari segi ekonomi pas-pasan saja, tidak akan takut kelaparan. Mungkin dari status sosial, tidak juga tinggi-tinggi kali, tidak juga presiden, tidak juga gubernur misalnya, hanya rakyat biasa saja, tapi dia tidak sedih. Karena dia meyakini kemuliaan bukan karena di banyak harta, bukan di banyak tahta, tapi kemuliaan sebagaimana Allah tegaskan, inna akramakum indallahi Sesungguhnya yang paling utama, yang paling mulia di sisi Allah adalah yang paling bertakwa dan ketakwa. Dan ketakwaan yang selalu stabil dalam kehidupannya. Tidak hanya di satu masa saja, tetapi dari mulai kehidupannya sehari-hari dari mulai bangun tidur sampai tidur lagi tetap dalam tuntunan Allah Subhanahu wa taala di mana Allah pasti akan memberikannya kehidupan aman dan nyaman. Tidak ada rasa khawatir, mungkin dompetnya pas-pasan saja, tidak miliaran di, di ATM-nya, cuma hanya ribuan saja, dia makan lebih senang-senang saja. Ada yang mungkin di ATM-nya miliaran, bahkan triliunan, malah gelisah malah ketakutan ke sana kemari. Itulah orang yang pasti tidak diberikan oleh kenyamanan dan kehidupan dalam dalam kehidupan sehari-harinya. kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka melalui khutbah yang singkat ini Hati pun mengingatkan diri sendiri dan mengingatkan kita semua kita masih diberikan oleh Allah kehidupan sampai bulan Sya'ban. telah kita tinggalkan bulan Ramadan, sebentar lagi tanpa terasa puncaknya karunia Allah itu untuk bekal kita di akhirat di bulan Ramadan. Allah telah melatih kita untuk bersiap-siap meraih puncak kemuliaan di bulan Ramadhan. harus pakai latihan dulu dari bulan Rajab, Syakban. Tidak bisa kemuliaan itu diberikan instan saja, main mendadak-mendadak saja. Kalau tidak pernah dilatih dari bulan Rajab dan bulan Syakban, tiba-tiba di bulan Ramadan hari pertama kok kesannya sangat soleh sekali, sangat alim sekali, pasti tidak stabil. Pasti cuma hari pertama saja, atau minggu pertama saja. Minggu kedua sudah hilang kualitas dan kuantitasnya, tetapi ketika sudah terbiasa mentaati Allah sejak dari bulan Rajab dan dilanjutkan bulan Sya'ban, maka ketika datang bulan Ramadan, dia pun mengatakan marhaban ya Ramadan, karena sudah siap untuk ditaati segala apa yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semuanya yang berhadir diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang selalu kita doakan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan Allahumma ya Allah berikanlah kemudahan kami untuk mentaati Engkau di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban dan sampaikanlah kami hidup nanti di bulan Ramadan Barakallah li wa lakum Qur'anil Karim wa nafa'anillahu wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim Aku qauli hadza فاعتبروا يا اولي الابصار لعلكم ترحمون واستغفروا انه هو الغفور الرحيم <تصفيق> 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 الحمد لله رب العالمين hamdan kasiran taiban mubarakan fi ya rabbana walakal hamdu kama yang bagi jalali wadhika wa azimi sultani asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina muhammad

Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa ta'awilailaihi alwasilah wajahidu fi sabilihi, ya amanu wahai manusia yang ingin mulia dan bahagia kalau tidak ada keinginan mulia dan bahagia tidak usah mengingat-ingat ayat ini tapi kita semuanya pasti ingin mulia dan bahagia konsekuensinya ingatlah apa yang menjadi ketetapan Allah setelah ayat ini. Ittaqullah, bertakwalah kepada Allah, ikutilah aturan Allah Subhanahu wa taala, ilahil wasilah dan gunakanlah dan carilah segala macam sarana untuk meraih amal soleh yang bernilai ridha Allah Subhanahu wa taala. Wajahidu sabilihi dan bersungguh-sungguhlah dalam menggunakan sarana tersebut. Jangan di bulan Rajab saja sungguh-sungguh, di bulan Sa'ban sudah tidak lagi sungguh-sungguh. Terutama apabila tiba, tiba di bulan Ramadan, jangan minggu pertama saja sungguh-sungguh, jangan 10 hari pertama saja sungguh-sungguh, 10 hari kedua ketiga bahkan sudah hilang lagi dari makna berpuasa bulan Ramadan. Karena Allah mengatakan, wajah hidup bisa bersungguh-sungguh dalam menggunakan sarana yang Allah tawarkan, Allah sediakan, La'allakum tuflihun. Semoga kamu pun jadi orang yang mulia di dunia. Dan bahagia di surga Allah nantinya di akhirat. Inna allaha wa malai katahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal amanu. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid Allahumma ufir lil al muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minan al ahya'i minhum wal amwan innaka sami'un qaribu mujibu da'wat ya qadi al hajan Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa balikna ramadhan Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana punya wattarahamna lakharin Allahna nas aluka kawaljannah Wanaudzu kami kanar Allah mahabbib Iilainaman al wazain Wakarrawalukawala Raabba taqbal minna inna kan tasami ol Alilim Wau aina in akan tatatawabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin aqimus